Öncelikle tüm dostlara merhabalar. Türkiye'den bizi izleyen tüm dostlara sağlıklar diliyorum. Değerli dostlar, bilindiği gibi bütün dünyayı salgın kasıp kavurmaktadır. Aynı şekilde Türkiye'de bu salgından nasibini almaktadır. Şu anda Türkiye'de salgın oldukça yoğun seyretmekte ve yetkililer ne yazık ki kamuoyunu da yeterince objektif bilgilendirmemektedir. Hükümetin siyasal iktidarın salgınla mücadele yerine kötü giden ekonomiyi düzeltmeyi öne alması salgının tahribatını daha da artırmaktadır. Sektörümüz ormancılık sektörü ise gerçekten vahşi kapitalist sistemin acımasızlığını en yoğun yaşayan kurumların başında gelmektedir. Ülke ekonomisi kötüye gittikçe ormancılık sektörünü yöneten kamu anlayışı daha çok ürün üreterek piyasaya sunmak ve ekonominin açığını kapatmayı ormanlara aşırı yüklenmeyle sürdürmektedir. Aşırı derecede üretimin artırılması, yani planlamada 10 milyon metreküp öngören ülke genelindeki üretimin 40 milyon metreküpe çıkartılmış olması gerçekten kabul edilemez. Aşırı üretimin yarattığı tahribat ormancılık yönüyle oldukça sıkıntılı olmasına rağmen bir diğer yanı da iş kazalarının çok yoğun olmasına sebep vermektedir. Alanımızda biz daha önce de rapor ettiğimiz gibi 2019 yılında meydana gelen bu bizim tespitimiz, sendikamızın araştırması sonucu ortaya çıkarttığımız bir tespit. 3400 iş kazası yaşanmış ve bu 3400 iş kazasında 3100'ü hiçbir sigorta kapsamında olmayan ve kapsam dışı, kayıt dışı çalışanların yaşadığı kazalar olduğu ortaya çıkmış. Ve geçen yıl bu kazalarda 486 ölümle sonuçlanan kaza, yaklaşık 2200'ü uzuv kaybı, yani kol, bacak kopması gibi yaralanmalar meydana gelmiştir. Ne yazık ki bu kazaların birçoğu sertifikalı dediğimiz, özellikle FSC sertifikası alan alanlarda meydana gelmesi de düşündürücüdür. Yine 2020 yılında üretimin katlanarak artmış olması iş kazalarını daha yılın yarısındayken, çünkü üretim yoğunluğu yeni başladı, şu anda ölüm oranı 600'ü geçmiş durumdadır. Biz hatta iş sağlığı güvenliği eğitimleri verirken bizzat ölümlere de tanık olduk. Ne yazık ki bu ölümler kayıt dışı olduğu gibi çocuk denecek yaşta, yani 17 yaşında çocuğun ormanda sektörel olarak en ağır sektörde çalışıyor olması ve hiçbir koruyucu tedbirlerin alınmaması sonucu ölümüne de tanık olduk. Değerli izleyenler, aslında ülkemiz iç hukukunun, yani Aile ve Sosyal Politikalar ve Çalışma Bakanlığı'nın kurallarına baktığınızda yazılı olarak yasalarda hiçbir eksikliğin olmadığını görürsünüz. Yani her türlü önlemlerin kayıt üzerinde alındığını da görürsünüz. Ama fiilen olay bu değildir. Yasal zorunluluk olmasına rağmen, asıl işverenin devlet olmasına rağmen bu alanda kayıt dışı insanların çalıştırıyor olması asla kabul edilemez. Ayrıca çalışanlarla imzalanan sözleşme de geçen isimlerin alanda fiilen çalışmadığı, fiilen çalışanların kayıt dışı olduğu ve birçoğunun ekonomik haklarının yenildiği gibi iş kazalarında da idarenin valla bizim haberimiz yoktu, biz bunları tanımıyoruz deyip olayın içinden sıyrıldığına da tanık oluyoruz. Böylesine sıkıntılı bir süreçteyiz. Diğer konu, iş sağlığı güvenliği konusunda sendikamız Tarım Orman İş ciddi bir çaba sürdürmektedir. Sendikamız 8 iş yerinde iş sağlığı güvenliği eğitimi yapmıştır. Bu eğitimlerde öncelikle salgından korunma tedbirleri, yani Covid-19'dan korunma tedbirleri, herhangi bir kaza anında ilk müdahalenin nasıl yapılacağı iş yeri hekimi tarafından anlatılmış. Ayrıca çalışma esnasında uyulması gereken kurallar, iş sağlığı ve güvenliği kuralları da
iş sağlığı güvenliği uzmanları, A sınıfı uzmanları tarafından emekçilere anlatılmıştır. Yaklaşık 1000'in üzerinde emekçiye ulaşıldı. Eğitimler Zonguldak, Alaplı, İzmir, Bergama, Çanakkale, Bayramiç, Adana, Pozantı, Mersin, Çamlıyayla, Antalya, Korkuteli, Karabük, Yenice, Yozgat, Çayıralan iş yerlerinde yapılmıştır. Çalışanlar tarafından oldukça ilgili izlendi. Bu eğitimlerin devamı talep edildi. Tabii ki sendikanın imkanları bu eğitimlerin sürdürülebilir olmasına olanak tanımıyor. Ama bu şekilde işverenin sorumluluklarını kendilerine anlatan ve insanların uyması gereken kuralları da kendilerine anlatan eğitimler oldu. Eğitim amacı yönüyle oldukça başarıya ulaşmıştır. Arzu ettiğimiz hedeflerin çok üzerine çıktık diyebilirim. Bu anlamıyla bizlere destek sunan BVI ailesine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.